18-мӗш ӗмӗрте вӑл хыпар ҫитерекен пулнӑ. Вӑрҫӑ-харҫӑ пынӑ вӑхӑтра вара ӑна кашни килте куҫ пек кӗтнӗ. Паян почтальон ӗҫӗ самай ансатрах пулин те ялта халӗ те ун пӗлтерӗшӗ пысӑк-ха. Утӑ уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче хаҫат-журнал валеҫекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Пирӗн корреспондент Анастасия Алангина вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне куҫа-куҫӑн тӗл пулса саламларӗ. Хӗвел пӑхать-и, ҫумӑр ҫӑвать-и, тӑман вӗҫтерет-и, вӗсен яланах ӗҫе тухмалла. Хул урлӑ сумка ҫакса ҫуран е велосипедпа ялтан яла, килтен киле ҫитмелле. Виҫӗ ӗмӗр хушшинче пысӑк улшӑнусем пулман. Компьютер хӑвӑртрах ӗҫлеме май парать, анчах кашни ҫын ыйтнине ҫаплах уйрӑм тивӗҫтермелле. Эпир пиллӗк яла пӑхса тӑратпӑр. Эпир ӗҫлетпӗр тӑваттӑн. И пенси те паратпӑр, таварсем те сутатпӑр, хаҫат, хаҫатсем те сутатпӑр. И тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫынсем хаваспах кунта пирӗн пата килеҫҫӗ. Уйӑхсерен ҫак почтӑра ҫеҫ пин хаҫат-журнал ҫырӑнтараҫҫӗ, 200 ытла ҫыру яраҫҫӗ, 500 йышӑнаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте никам та алӑпа ҫыру ҫырса лармасть теҫҫӗ. Анчах йӑнӑшаҫҫӗ. Алӑпа шӑрҫаланӑ сӑмахсенчен нимӗн те хакли ҫук. Ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Ҫыру яма юрать-и? Юрать. Тархасшӑн. Наталья Степанова Сӑнав поселокӗнчи почтӑра 10 ҫул вӑй хурать. Кашни кун кутамкка йӑтса виҫӗ яла ҫитет вӑл. Пӗрне пенси памалла, теприн патне хаҫат ҫитермелле. Почтальон ӗҫӗ питӗ интереслӗ. Пирӗн кашни ҫынпа калаҫма пӗлмелле, ӑнланма тӑрӑшмалла. Мана кунта пурте пӗлеҫҫӗ, курсан сывлӑх сунаҫҫӗ. Эпир те кашни ҫынна палатпӑр. Почтальон ӗҫӗ питӗ усӑллӑ тесе шутлатпӑр. Почтальона эпир аякран курсанах кӗтетпӗр. Кантӑкран пӑхатпӑр, почтальон килет, уже хирӗҫ тухатпӑр ӑна. Питӗ эпир ӑна кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен вулас килет, пушӑ вӑхӑтра вӑрмах хаҫат вулап. Советский вестник, пенсионер, питӗ интересно вулама. Вот, будь здоров, 60 не возраст вулатпӑр. Почтальон ӗлӗкрен сумлӑ ӗҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксен те ку ӗҫрен хӑраса тӑмалла мар теҫҫӗ почта ӗҫченӗсем. Пӗр вырӑнта ларса тунсӑхлама вӑхӑт ҫук кунта. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов.